Һаумыһығыҙ, эфирҙә яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Сибай ҡалаһының шифа лагеры ҙур үҙгәрештәр кисерә. Күптән түгел бында етәксе алмашынды, тәүге ял сменаны балаларҙы ҡабул итеүгә әҙерлек бара. Иң мөһиме, лагерь үҙәк һыу системаһына тоташты. Тулыраҡ беҙҙең киләһе яҙмала. Бындай уңайлыҡ ҡала янындағы һауыҡтырыу лагерын киләсәктә тәүлек әйләнәһенә эшләйәсәк реабилитация үҙәгенә әүерелеүенә беренсе аҙым. Сибай ҡалаһының ғына түгел, тотош Урал аръяғы райондарының физик мөмкинлектәре сикләнгән балаларын хеҙмәтләндерәсәк үҙәккә былтыр бөтә Рәсәй инвестицион һабантуйҙа нигеҙ ташы һалынды. Быйыл иһә крандарҙан һыу ағып тороуҙан тыш, корпустар яңыртылған, киңәйтелгән. Быға ҡәҙәр эсәр һыуҙы ҡаланан ташыһалар, хужалыҡ кәрәк-ярағы өсөн ҡоҙоҡ ҡаҙылған. Беҙҙең лагерға быйыл һыу килде, Аллаға шөкөр. Мына беҙҙең эшкә күп еңеләйтте. Сөнки беҙ йыл һайын лагерҙың сотрудниктары һыуҙы апкили бирҙеләр ҡаланан, ташы бирҙеләр. Хәҙер һыу булғас, беҙҙең күп эштәр еңеләйә инде. Киләсәктә тәүлек әйләнәһенә эшләйәсәк үҙәктә Әбйәлил, Баймаҡ, Бөрйән, Йылайыр, Хәйбулла райондарынан һаулыҡтары ҡаҡшаған балалар сәләмәтлектәрен нығыта аласаҡ. Әлеге мәлдә төбәктә 700-дән ашыу ғәрип, 2000-дән ашыу һаулыҡ мөмкинлектәре сикләнгән бала йәшәй. Шифала уларҙы реабилитациялау өсөн иң яҡшы заманса уңайлы шарттар тыуҙырыласаҡ. Сибай ҡала хакимиәтенә белдерәм ҙур рәхмәтемде, сөнки беҙҙең эште күп беләгәнсә еңеләйтте. Шифа лагере директоры Тимур Буранбай улы әйтеүенсә, балаларҙың йәйге ялын уҙғарыуға ныҡлы әҙерлек алып барыла. Биләмәләр талпанға ҡаршы шыйыҡса менән эшкәртелгән, бөтә йорттарҙа ла косметик ремонт уҙғарылған. Янғын һағы полосаһы булдырылған. Ашхана вентиляция ҡоролмаһы менән йыһазландырылған. Беренсе заезд 1 июлдә асыла. Балаларҙың ялын фәһемле һәм файдалы итеп уҙғарыу өсөн махсус әҙерлекле вожатыйҙар, педагогия колледжы студенттары эшкә саҡырылған. Әлегә шифа һәм юлдаш лагерҙары балалар туристик кешбеге программаһына индереү өҫтөндә. Программаға инһәләр, Башҡортостан Республикаһында ял һәм һауыҡтырыу хеҙмәттәре менән ҡулланыусы балаларҙы һәм үҫмерҙәрҙе иҫәпләү мәғлүмәт система аша лагерҙарға путевка һатып алыу мөмкин буласаҡ. Гөлдәр Кадаева, Алина Полянская, Радмир Ithangolov, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Ошо көндәрҙә социаль хеҙмәткәрҙәр һөнәри байрамдарын билдәләне. Был көндө реабилитация үҙәктәре, приют, ололар йорто, шулай уҡ студенттар, уҡытыусылар һәм ғилми хеҙмәткәрҙәрҙе лә ҡотлау матур йолаға үрелгән. Әммә айырым иғтибар оло йәштәрендә ҡараһыҙ ҡалған ололарҙы баҡҡан социаль хеҙмәткәрҙәргә лә бүленә. Социаль хеҙмәт тәү ҡарауға мәрхәмәтлеккә тартым, әммә изгелек ҡылыусыларҙан айырмалы рәүештә социаль хеҙмәткәрҙәр махсус теоретик һәм практик белемгә эйә. Улар үҙ ҡарамағында булған оло йәштәгеләрҙе ҡул ярҙамынан тыш, рухи, психологик һәм хоҡуҡи яҡтан да ҡурсалай. Римма Ишмөхәмәтова социаль хеҙмәткәр булып йәштән эшләй. Эш графигының һығылмалы булыуға уға оҡшай. Ғаиләһен, 2 балаһын да ҡарап өлгөрә, өлкәндәрҙе лә хәстәрләй. 20 йылдан ашы ошо хеҙмәткә тоғро булыуы менән ул күптәргә үрнәк. Аяғым һырлай бит балыҡ ҡайтарым, аяғым билемдән ҡыбырлай алмайым. Алайҙа мына ҡыҙларым бар, килә, сәмәғәт килә, хәлләрем дә беләләр. Бабай үлеп ҡалды, уға 1 йыл буламы, Хәсәйҙән генә. Яңғыҙ үҙем, ошо донъяла йәшәйем яңғыҙым. Римма Муллаян ҡыҙы 20 оло кешене баға. Уның һәр минуты ҡәҙерле, көнөнә 5-6 кешегә төрлө ярҙам күрһәтә. Һөҙөмтәлә ҡул аҫтындағыларға аҙнаһына 2 тапҡыр барып хеҙмәт күрһәтә. Аҙнаның бер көнөн ул ололарҙы дауаханаға йөрөтөүгә бүлә. Ул һәр оло кешенең тыуғандары менән тығыҙ бәйәнеш тыуҙырған. Үҙҙәре оҙайлы ваҡыт бер ҡайҙа китһә, яҡындарын хәстәрләүҙе Римма Муллаян ҡыҙына ышанып ҡалдыралар. Минең ҡыҙҙарым ярҙамда күп итәләр. Продукт тап киләләр, лекарство киләләр, квартплата түләйҙәр, һәйбәттәр, ваҡытында киләләр, звонить итеп торалар, инәй хәлләрең нисек тип. Социаль хеҙмәткәрҙәрҙең эше үтә яуаплы. Улар ауыр тормош хәленә тарыған, ғүмер көҙҙәрендә яңғыҙ ҡалғандарға төрлө яҡлап ярҙам күрһәтә, хәстәрләй, баға. Был һөнәр эйәләренең мөһимлеге былтыр коронавирус пандемияһы барышында ныҡлы асыҡланды. Әле улар сәләмәтлектәре торошо, ҡартайыуҙары арҡаһында көн-күреш мәсьәләләрен үҙ аллы хәл итмәүселәрҙең тышҡы тормош менән бәйләнеше уң ҡулы. Фәруаз Рафиҡов, Гөлдәр Кадаева, Евгения Давлетова, Радмир Ithangolov, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Йәй, ялдар мәле. Өлкәндәр ҙә, балалар ҙа рәхәтләнеп йәл итә, үҙе өсөн ваҡыт бүлә. Матурлыҡҡа, мәҙәниәткә битараф булмағандар өсөн шәп яңылыҡ. Сибай һынлы сәнғәт мәктәбендә Өфө рәссамы Вера Фролованың күргәҙмәһе эшләй башланы.
Бөек Ватан һугышы темаһын үҙ ижадында сағылдырмаған рәссамдар һирәк. Ҡалабыҙҙың һынлы сәнғәт мәктәбенең күргәҙмәләр залында үҙ эштәрен ҡуйған баш ҡала рәссамы Вера Фроловаға ла был тема яҡын. Бында шулай уҡ башҡорт фольклоры һәм донъя тарихына бәйле эштәр ҙә бихисап. Улар төрлө стилдә һәм төрлө күләмдә башҡарылған. Күргәҙмәнең бөтә донъя фольклориадаһы алдынан асылыуы айырыуса әһәмиәтле. Мы приглашаем всех сибайцев посетить нашу выставку. Замечательное время летнее. В общем, замечательная выставка. И если у вас есть свободное время, найдите возможность посетить эту выставку. Сибайҙарҙа әүҙем булырға һәм күргәҙмәне килеп күрергә саҡырабыҙ. Шул тиклем үҙенсәлекле ижад эйәһе эштәре килде. Рәссам төрлө жанрда йөрөп эшләй, тәбиғәтте оҫта һүрәтләү менән алдыра. Бөйөк Ватан һуғышы темаһы ижадында ҙур урын биләй, портрет жанрында ла көслө. Ижадында башҡорт фольклоры, мифология сюжеттарҙы ҡыҙыҡлы сағылдырған. Милли тема, балалар темаһы уға ят түгел. Натюрморттары уңышлы килеп сыҡҡан. Хәҙер интернет селтәре аша донъя сәнғәтенең теләгән әҫәрен табырға мөмкин. Әммә рәссамдарҙың һүрәттәрен күҙ менән ҡарау, монитор аша күҙәтеүҙән 40-ға айырыла. Матурлыҡ донъяһына осрашыу мөмкинлеге бар икән, уны ҡулдан ысҡындырмағыҙ. Күргәҙмә көн һайын иртәнге сәғәт 2-дән алып 17 сәғәткә ҡәҙәр эшләй. Һәр теләгән кеше күргәҙмәне бушлай инеп ҡарай ала. Гөлдәр Кадаева, Фәрваз Рафиҡов, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең менән мин Фәрваз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә яңылыҡтарҙы ла бәйләнештә YouTube һәм Instagram селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ.